Ял хуҫалӑх министерствин кӑтартӑвӗпе республикӑра пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 250 пин ытла гектар ҫинче тирпейленӗ. Куккурус уйӗсене шута илмесен вырма Улатӑр, Пӑрачкав, Патӑрьел, Елчӗк тӑрӑхӗсенче вӗҫленнӗ. Шупашкар районӗнчи уй-хир хыпарӗсемпе Леонид Петров корреспондент паллаштарать. Шупашкар районӗнчи хирсенче комбайн машин сасси чарӑнман-ха. Хуҫалӑхсем мӗнпур лаптӑкӑн 75 процентне тирпейленӗ. Кӑҫал пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем кунта 15 пин гектар йышӑнаҫҫӗ. Пуҫтармалли тепӗр 2 пин гектар юлнӑ. Ҫак 2 пин гектар ҫинче тӗрлӗ хуҫалӑхсем ӗҫлесе пыраҫҫӗ ӗҫсене. Паллах, икӗ хуҫалӑх пирӗн Бездна хуҫалӑхпа Уҫхоз-Приволжский хуҫалӑхра еще самаях площадьсем. Ҫав хуҫалӑхсенче паян ӗҫсем пыраҫҫӗ. Эпир вӗсене ӗнтӗ комбайнсемпе те пулӑшма пултаратпӑр. Юнашар хуҫалӑхсенченех комбайнсем уже пӗтернисем пур. Ну, ҫавах вӗсем хӑйсем вӑй ӗҫне расчет тытаҫҫӗ. Вӗсен комбайнсем ҫителӗклех. Тӑватшар комбайн ӗҫлеҫҫӗ ҫак хуҫалӑхсенче. Ленин ячӗллӗ хуҫалӑхра 2600 тонна тыр-пул пухса кӗртнӗ. Предприятире ҫак эрнере ҫурхисене пуҫтарса пӗтерме тӗллев лартнӑ. Комбайнсем кунне ҫитмӗлшер гектар выраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах хуҫалӑхра ҫӗртме тӑваҫҫӗ, кӗрхисене акаҫҫӗ. Планпа вӗсем районӗпе 4 пин гектар йышӑнмалла. Паянхи кун тӗлне хӑвӑрах куратӑр, кӗрхисем акатпӑр. Кӗрхисем пирӗн план тӑрӑх 426 гектар, 300 гектар акнӑ, тоже ку эрне вӗҫнелле ӗнтӗ вӗҫлесе пыратпӑр тетпӗр. Ҫавӑнпа пӗрлех сухаҫсем те пыраҫ пирӗн. Паянхи кун икӗ агрегат ҫӗр хатӗрлесе пыраҫҫӗ кӗрхи валли и сухаҫсем тата икӗ трактор сухаласа пыраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ хирте халӑх валли улӑм преслатпӑр, улӑм салатса паратпӑр. Иккӗмӗш ҫӑкӑра пуҫтарса илес ӗҫ те пуҫланнӑ. Вӑл пырать. Паянхи кун ҫанталӑк условийӗсем лайӑх пулнӑ пирки тухӑҫсем те лайӑхах, ӗҫлеме те меллӗ пулса пырать. Ну, паллах, пуҫтармалли культурӑсем ӗнтӗ вӗсем нумай хуҫалӑхра мар пирӗн, пӗр хуҫалӑх в основном заниматься фермерсем пур. 100 гектар ытларах анчах пирӗн пӗтӗм районӗпе. Ҫав, ҫав площадьсене пуҫтарса илесси шанатпӑр. Вӑл питӗ ҫакӑн пек ҫанталӑк условийӗсем тӑрас пулсан, ну, унта каярах акнӑ, каярах лартнӑ сортсем пур. Ҫавӑнпа та вӗсене васкамалла мар. Хуҫисемпе калаҫнӑ, вӗсем планировать тӑваҫҫӗ сентябрь уйӑхӗнче, октябрь уйӑхне те кӗрсе кайма пултараҫҫӗ ку ӗҫ. Республикипе вара кӗрхи культурӑсем валли 97 пин ҫурӑ гектар ҫӗр хатӗрленӗ. Вӗсенчен 80 пинне акнӑ та ӗнтӗ. Канаш Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче ӗҫсен 90 ытла процентне пурнӑҫланӑ. Улатӑр, Ҫӗмӗрле, Комсомольски тата Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗсенче вара плана ҫурри те тултарман. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.